Laengz zingh duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel, zoux Yunh Wuonh Jiem Fuqv maaih hnyouv gorngv taux naaiv mv gaengh yungz jiex fu'jueiv mienh, mv gaengh hiuv duqv yungz fu'jueiv nyei mueix, mv gaengh hiuv duqv fu'jueiv nyei eix leiz siemv zingh hnangv haaix nor. Naaiv se mbuo dongh mienh mbuo gorngv wuov, dorng jienv jaa fai mv gaengh dorng jaa, gorngv taux m'sieqv dorn nyei seix zaangc. Maaih deix zoux sieqv mv baac yaac daaih yungz fu'jueiv. Maaih deix mbuo daaih dorng jienv jaa yaac yungz fu'jueiv, camv yungz fu'jueiv yaac maaih orqc. Naaiv gorngv taux maiv gaengh yungz fu'jueiv nyei mienh, maiv gaengh hiuv duqv fu'jueiv nyei mueix hnangv haaix nor, kouv fai maiv kouv, duqv yungz aengx dorh fu'jueiv nyei siemv zingh. Da'faanh haaix dauh duqv yungz jiex fu'jueiv nyei mienh se hiuv duqv aqv. Kouv maiv kouv nyei eix leiz siemv zingh, oix zuqc jangx taux mbuo ganh nyei domh mienh diex maac yungz mbuo cuotv seix nyei ziangh hoc siemv zingh. Mbuo nyei maa maaih mbuo yiem ninh nyei sin ga'sie nduoh hlaax nyieqc, nduoh hlaax nyieqc, maiv benx yiem kouv, oix zuqc zoux gong. Yaac maaih gong oix zuqc zoux gong, mv zeiz zuqc wuov maaih jienv fu'jueiv mbuo za'naaic haih yiem, maaih jienv gu'nguaaz yiem mbuo ga'sie nduoh hlaax nyieqc naaic, mv zoux gong yaac maiv zeiz. Haaix dauh yaac maaih jienv gu'nguaaz oix zuqc mingh zoux gong nyei, zoux hniev zoux heng. Hnangv mbuo nzuonx hingv zinh ndaangc, m'daaih mv zeiz gorngv haih duqv gong yiem biauv gu'nyuoz nyei gong. Gong daaih yiem zoux liangx zoux ndeic, zaqv liangx, gorx ndiangx-gorn, nyanc ndiangx-dueiv, yietc diuh suiv siang-suiv, zaqv nzengc mingh zaqv diuh diuh siang-suiv, zoux liangx zoux ndeic. Mienh mingh taaix mbuo zuqc mingh taaix. Gu'nguaaz mienh maaih mbuo yaac maaih, mbuo ganh mienh maaih ndaangc mbuo maaih nqa'haav. Mienh maaih gu'nguaaz mienh mingh zoux gong, mbuo maaih gu'nguaaz mbuo mingh zoux gong, mbuo yaac mv duqv nyanc. Mbuo yaac gu'nguaaz mbuo yaac oix zuqc maaih, gong mbuo yaac oix zuqc zoux. Gu'nguaaz yiem gu'nyuoz mbuo ga'sie, mv bei yiem taux haaix kouv kuonx, gu'nguaaz yiem mbuo ga'sie naaic aqv. Zuqc nyiex zaangh buix, mingh nyiex yietc buix mingh zoux gong, nzuonx nyiex yietc buix zaangh buix, dongh miev nyiex jienv nzuonx. Lungh ndorm lungh njang, nyiex jienv zouv nyanc zouv hopv, gaanv mingh gaanv gong yangh jauv, go fatv maiv hiuv. Yiem deix go fatv yaac zuqc mingh, fatv go yaac zuqc mingh aqv. Nyiex jienv mingh gaanv gong, zoux gong zoux taux deix mba'hnoi muotv, mba'hnoi muotv nziemx maengh mapv taux biauv, guangc njiec ga'naaiv buix, oix zuqc puotv ndau zouv nyanc zouv hopv, haav dongh miev ndaam wuom hopv. Sin zoux deix ndaam muonc, bueix dangh lungh mbio njang, biaa juqv norm ziangh hoc gaanv nquaqv jiez sin daaih, jai nqaaix lunc nquaqv sin zouv nyanc zouv mingh zoux. Hnoi-hnoi da'maiv jienv gu'nguaaz ndongc naaic kouv, mv baac weic zuqc hnamv fu'jueiv. Zinh nyaanh naaiv hnamv da'nyeic, hnamv fu'jueiv da'yietv diuc. Dongh naaic, taux ziangh hoc aqv, maaih jienv nduoh hlaax nyieqc, taux ziangh hoc liuz aqv, taux ziangh hoc yungz aqv. Hnoi zuqc yungz kouv, zuqc mun yungz kouv, mun kouv, yungz kouv. Yungz cuotv daaih nyei ziangh hoc, yaac nzauh heix, maaih lamh mun, maaih lamh mun, nziex dorh maiv haih hlo, hlo deix daqv, yaac nzauh heix lorz maiv duqv nyaanh uix, nziex maiv haih dorh maiv haih hlo. Hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, fu'jueiv hlo hlaang jienv faaux aqv. Ndongc hnoi se yaac a'hneiv aqv. Qiemx buang, qiemx buang buonv-sin zorng-zuqv, qiemx nyanc, qiemx longc nyei mv nyungc wuov nyungc naaiv nyungc, fu'jueiv mbuo zuqc buang fu'jueiv naaic. Aa nzunc maiv maaih nyei ziangh hoc, youc nzauh heix maiv maaih, mouz hnoi, nzuonx seix, mouz hnoi domh mienh nzuonx seix, nzauh mv maaih yietc dauh fu'jueiv daaih tengx biopv mbuo domh mienh nyei sin-sei. Dongh nor jaaix jiex oix longc fu'jueiv dongh nor nzauh da'yietv diuc. Domh mienh nzuonx seix nzauh heix mv maaih fu'jueiv tengx biopv sei. Nzauh jiex da'yietv diuc maaih nyaanh, fu'jueiv dauh fu'jueiv maaih jaax-zinh hlo jiex dongh nor, kouv ndongc haaix, oix zuqc dorh taux fu'jueiv duqv daaih, taux domh mienh nyei seix ziangh hoc nzengc. Oix zuqc maaih fu'jueiv liuc leiz mbuo sin-sei, mbuo sin-sei zuqc biopv liuc leiz zoux sung, zoux ciou-caeqv, zoux haaix nyungc horpc zoux mbuo gueic jei zong-zei zoux sung nzengc. Dongh nor da'yietv diuc oix yungz fu'jueiv, oix maaih fu'jueiv dongh nor. Dongh naaiv, hnoi hnangv haaix cingx daaih, kouv ndongc haaix yaac, kouv ndongc naaic, kouv ndongc haaix yaac, oix aav zuqc yungz, aav zuqc maaih fu'jueiv. Se gorngv duqv yungz jiex fu'jueiv nyei mienh se hiuv duqv aqv, siem zingh aac. Kouv ndongc haaix, kouv ndongc haaix nyei haih liuz aqv, hiuv liuz aqv, haih liuz aqv, duqv buangh liuz aqv. Oix zuqc maaih hnyouv zuqc laengz zingh, kouv zingh ndongc naaic liuz mbuo fu'jueiv mouz dauh oix zuqc maaih norm mbuo norm hnyouv laengz zingh mbuo nyei, mbuo ganh nyei domh mienh, bun mbuo ganh nyei domh mienh yungz mbuo wuov, dorh mbuo hlo, sortv njiec sortv nqaiv hlo. Domh mienh aeqv, nduov dorh fu'jueiv naaic yungz cuotv daaih. Fu'jueiv naaic aav dangh bungx njiec bungx nqaiv loz-hnoi maiv maaih ผ้าอ้อม, maiv maaih diaper. Oix zuqc betv mbuo nyei lui-houx huv ndau daaih betv daaih zoux diaper buang, beu gu'nguaaz suangx beu. Aav dangh bungx njiec ndorn yaac nyiemv, bungx nqaiv ndorn yaac nyiemv. Aav dangh hopv nyorx yaac nyiemv. Ndau maaih dauh baav fu'jueiv ninh daaih ziangh ziouc cunv nyei fu'jueiv naaic, maaih deix oix meih hopv jienv, hnyamx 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 jienv naaiv ninh aeqv, njormh aqv. Se gorngv meih dongh dangh meih mv dongz mv hnyamx nor, ninh nyiemv jienv ninh aqv. Maaih deix mbuo zuqc hopv jienv, maaih deix mbuo zuqc nyiex jienv lauz oc oix jienv ninh aeqv, kuh yiem maaih njormh aqv. Dongh nyungc fu'jueiv kouv jiex. Domh mienh naaiv lauz gorx fu'jueiv naaic bungx njiec ngaengv ngaengv heuc, ngaangh ngaangh nyei heuc aqv, nyiemv aqv. Domh mienh naaic korv-lienh fu'jueiv, mv oix bun fu'jueiv nyiemv. Hnaangx yaac maiv ciouc nyanc, zouv hnaangx maiv ciouc mingh zouv. Hnyouv sie zouv hnaangx oix daic, wuom yaac maiv ciouc mingh ndaam, zaangh yaac maiv ciouc lorz. Mv gorngv nyungc, mbuo hnyouv sie naaic maiv ciouc faaux saeng-dangx gorn mingh zouv lai zouv hnaangx nyanc. Zouv ziangx laengh hnaangx naaic nyiemv, nyiex jienv mingh zouv, zouv ziangx, ndon hnoi meih daaih nyanc, nyanc meih zueiz, meih zueiz njiec ninh nyiemv naaic maiv zuqc souv jiez sin daaih, bouc jienv hnaangx zorngx hnaangx yienv nyanc. Oix zuqc hnyamx jienv gu'nguaaz, oc oix, oc oix, aeqv, aeqv, nyanc aav hnaangx nyanc, dapv zuqc baengx dapv jienv hnaangx, dapv jienv lai caux oc oix, aeqv, aeqv. Kouv mv kouv maiv zeiz hungh hec dorh fu'jueiv siem zingh. Hnangv haaix yaac mbuo mouz mienh duqv dorh jiex fu'jueiv aqv. Hiuv duqv dorh fu'jueiv siem zingh maaih jaax-zinh hlo jiex. Mouz dauh cuotv seix naaic oix zuqc laengz zingh mbuo domh mienh. Cin-maanc maiv duqv ki fux, cin-maanc duqv hemx mbuo domh mienh. Mbuo domh mienh hnamv gorngv mbuo fu'jueiv naaic gengh se mouz coux ndaauh. Ndongc haaix nor baac ninh mbuo daaih oix dorh taux fu'jueiv hlo, oix fu'jueiv maiv lamh mun, faix ziouc dorh fu'jueiv m'njormh, bun fu'jueiv nyiemv. Fu'jueiv yaac mv haih gorngv waac. Maaih mun moc mun nyei sin haaix ndau mv mun yaac la'guaih nyiemv. Ninh waac naaic, fu'jueiv waac ninh daaih nyiemv naaic aqv. Mbuo domh mienh kungx nzeix m'nqorngv mun, ga'sie mun, haaix ndau mun, ga'sie fiev maaih butv juangv ni, maaih butv haa ni. Mbuo kungx nzeix fu'jueiv mun naaic mv haih gorngv waac nyiemv naaic, mbuo haaix nor zoux haaix nyungc zeix daaih, daaih mangc gaax sin jorm haaix, m'nqorngv jorm haaix ndau jorm, butv haa. Ninh mbuo hnangv naaic. Deix nzunc baav ninh nyiemv gauh camv daaih ninh sin jorm, mbuo yietc laanh ninh butv baengc mi'aqv. Gorngv taux dorh fu'jueiv siem zingh hnangv naaic. Mbuo gengh oix zuqc mouz dauh naaiv cuotv daaih buatc naaiv lungh ndiev seix zaangc naaic, mbuo gengh oix zuqc maaih mbuo domh mienh yungz duqv mbuo, mbuo se haih buatc. Mv maaih domh mienh yungz mbuo naaic, mbuo gengh mv buatc naaiv lungh ndiev. Mbuo gengh laengz zingh mbuo domh mienh naaic, yungz mbuo cuotv daaih buatc naaiv lungh ndiev naaiv gengh se nzueic aqv, mangc buatc nzengc. Ndaang zueiz mbuo buatc nzengc. Yungz mbuo cuotv daaih kouv doh naanc, mbuo laengz zingh mbuo domh mienh. Domh mienh yungz mbuo cuotv daaih, wuov nyei bun mbuo benx, mbuo laengz zingh mbuo domh mienh. Cuotv seix bun mbuo hoqc duqv guai zoux jienh fouv guienh fouv, mbuo laengz zingh mbuo domh mienh. Mbuo laengz zingh mbuo domh mienh cuotv daaih zoux gau mv duqv nyanc jomc kouv ga'naanh hnaangx lorz mv duqv nyanc, lui-houx lorz mv duqv zuqv, mbuo laengz zingh mbuo domh mienh. Mbuo nyei seix, mbuo nyei seix naaic, buangh zuqc kouv yaac maaih kouv, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh domh mienh. Buangh zuqc njien-youh, mbuo yaac gengh maaih njien-youh nyei maengc, mbuo yaac laengz zingh mbuo domh mienh. Hnangv nor mbuo oix zuqc maaih laengz zingh mbuo domh mienh hnangv. Mv maaih gorngv oix zuqc nzorng mbuo domh mienh, qiex jiez mbuo domh mienh nyei jauv naaic, mv horpc, mv zeiz, mv zeiz leiz mi'aqv. Fu'jueiv domh mienh naaic, hnangv dongh nor gorngv fu'jueiv 10 dauh biaa dauh, nduov domh mienh naaic, hnamv fu'jueiv dingc. Maaih deix naaic, longc jienv i hmuangv naaic, maaih wuonh qiex maaih maengc naaic ziux mv duqv fu'jueiv. Nzauh heix maiv fu'jueiv corc oix zuqc dorh zinh dorh nyaanh daaih mingh maaiz mienh fu'jueiv daaih hopv daaih yungz daaih. Nduov jienv domh mienh taaih nzuonx seix dongh nor gorngv oix zuqc tengx domh mienh biopv sin seix. Jaax-zinh longx jiex cin-maanc duqv guangc mv deix en-zingh, cin-maanc duqv guangc mbuo mingh gueic jei, dongh mv deix jauv naaiv. Mbuo zuqc maaih hnyouv laengz zingh, maaih hnyouv laengz zingh camv jiex bun mbuo domh mienh. Gengh se hnamv gorx mbuo, za'gengh dorh mbuo cuotv seix daaih. Buatc longx yaac laengz zingh, buatc ciouv yaac laengz zingh, kouv zingh kouv latc mbuo ganh seix zaangc yaac laengz zingh. Laengz zingh mbuo, dongh nor mbuo seix zaangc gorngv taux dorh fu'jueiv, gorngv taux naaiv gouv se gorngv wuov mv gaengh yungz jiex fu'jueiv, mv gaengh hiuv duqv fu'jueiv nyei mueiz, kouv siemv zingh hnangv haaix nor, naaiv ninh gorn-baengx se hnangv naaiv mingh. Naaiv se mbuo Iu-Mienh daaih gorngv deix jauv nyei lorqc. Gorngv taux beiv taux bun lunx nyei, mv gaengh duqv yungz fu'jueiv nyungc, oix zuqc hiuv duqv mv deix jauv. Naaiv se yie gorngv taux jaa-ndaangc naaiv, kaav bangc Janx zoux duqv maaih naaiv jaa-sic jaa-muotc, fungx bieqc naaiv zoux duqv YouTube daaih naaiv fungx ganh lungh mingh lungh ndiev haaix dauh yaac duqv buatc orqc. Laengz zingh gorngv ih hnoi mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm ziouc dingh se mbuo yietc fingx Iu nyei Bienh Hungh yungz mbuo daaih, yungz duqv juqv dauh dorn juqv dauh sieqv. Mbuo se maaih 12 fingx naaiv, Bienh Leiz, Zeuz Dangc, Bungx Zanh, Yangh Lorh, Zuoqv Liouh aqv, Siaaux Waangh. Maaih deix 18 fingx aqv, 50 50 nyei percent yaac daaih mbuo Iu-Mienh fingx, yietc zei camv yietc zei longx. Wuov corc maaih saauv nzengc mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Laengz zingh mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx naaiv. Iu-Mienh mbuo yie gorngv taux mv deix jauv-louc naaiv, gorngv ba'laqc camv cung mv benx longc. Guangc zoqc dongh haaix deix wuov benx duqv longc wuov deix, dorh wuov deix daaih longc. Gorngv camv benx muangx, wuov haaix maaih dorngx wuov gorngv daaih zic zuiz zuqc, haaix joux zic zuiz guangc nqoi nyei longc dongh wuov deix zuqc tov zuiz. Mangc gaax dongh haaix deix gorngv daaih youc ba'laqc zoqc cung, gorngv daaih mv benx muangx, tov mbuo domh nzoih Iu-Mienh muoz-doic dengx gapv jienv borqv jienv camv nyei, gauh kuh muangx, mbuox bun mbuo ganh njaaux mbuo ganh Iu-Mienh nyei fun-faqv, dauh dauh hiuv ninh nyei mv deix jauv-louc naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc. Ndau gorngv daaih nyei mv deix jauv-louc naaiv buatc benx duqv mangc, benx duqv muangx, se laengz zingh mbuo, tov mbuo mienh muoz Iu-Mienh, Iu-Mienh zoqc, Iu-Mienh jaaix, Iu-Mienh yiem haaix, mbuo se dongh diuc hnyouv, hnamv doic lorz doic nyei hnyouv. Tov mbuo yietc zungv bun jaax-zinh sung norm mbu'ndoqv, sung norm mbu'ndoqv, dongh ndau YouTube ga'ndiev naaiv, mbuo nyei telephone ga'ndiev gorqv mbiaauc bung naaiv, norm gorqv nzaangc siqv wuov, subscribe wuov, coqv jienv naaic bun. Laengz zingh mbuo yietc zungv Iu-Mienh domh nzoih dauh dauh dongh hnyouv nyei, dauh dauh horpc fim dongh eix, fu'jueiv hnamv domh mienh, domh mienh hnamv fu'jueiv yietc liuz, bun horpc jaa dauh dauh njien-youh maaih baengh orn, dauh dauh maaih cong-mengh, bun mbuo diuc diuc duqv longx, maaih njien-youh baengh orn, hnoi-hnoi maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh fingx, hoqc mbuo mienh gueic jei, hoqc mbuo mienh zong-zei, maaih jaax-zinh longx haic bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Oix zuqc hoqc mbuo Iu-Mienh nyei waac, cingx daaih hiuv duqv mbuo mienh gueic jei leiz-fingx. Mbuo Iu-Mienh gueic jei leiz-fingx naaiv se maaih norm domh jaax-zinh longx haic bun mbuo nyei. Laengz zingh gorngv ih muonz naaiv ih hnoi mbuo duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel. Laengz zingh zoux buangh yiem nyei dorh mingh wuov douc, jiex mingh wuov douc, domh nzoih yiem longx.